Amuyo detoy ragragsak at pagpatinggaan na detoy. Nukunam nga happiness ket agbasar detoy iti tao, iti banag no adda baro nga cellphone mo nakaragragsak ka. Ngem no inton no natnag nabuong permi ka nga masayangan. Permi mga kagura ken ungtan pay detoy nakatinag wenno nakadalapos. Ngem tay Bibliam ukay laeng nga mapirsay-pirsay ti pinanid na kagabsat. Ukay laeng nga awan book of Genesis na. Very kwa inta social media itatat reunion. Permi nga nakaragragsak ka. No dadto maitakaw mo pa iti kumanta iti video okay. Ngum no pa naggigimungan tay kunan Pastor Pruby face to face lang aruden naka-online ka pay lang. Kasi apay dayjay iti ammo tayo nga klase ti ragragsak. Ngum tay kunakon no awan to dagitoyan agpatengga dagitoy. Awan to matay ragsak tayon. Ngum no dayjay ragu tayo ket ijay nga nakapundasyon iti sao ti Apo. Uray anyat mapaspasamak ti panagbiag tayo. Uray addaman ken awanan tayo man kakabsat. Itoy nga makita tayo nga hanto pulos nga magunay ken agbaliw iti nan-anay nga langen-langen tayo ken ni Apo Dios.